Ceart go leor. Maidín wagaí bar fad agus bhfuair 100,000 fáilte go dtín Comhdháil Riachtanais Speisialta goin tríúir atá agu ag Gaeloideachas a gcóir le cág. Chaith Niamh is mis Míchealas Macdonachas mé uachtar an ratha Gaeloideachas agus ardín te mo chrí I breanú síos I méid múinteoirí agus mé daoine tá machchas ar gcóir in Chaith Niamh. Ní sé éasca san leithantí seo imimecht na scalana idir ceisna ionaíochta agus stochaí in séasúil muid teachta steachan. So, san Gaeloideachas bhailim buchas ó chrí a lacalib a Roinn Toras maidin I Niamh, nó Roinn Toras trón a réir, agus tá súlagam go mana sib tairbheach as a méid atá mach rúin. Maidin I Niamh, tá mis go just a couple of focail rágam ó híh cuasaí fáilte agus mar sinnte, agus in sin tá clár leanchar a ddíoch mar a chunig sib, mar talaí mach sa leabhar atá fáilte. So dús bhailim, mar dús me fáilte chorúbse bhúinteoirí. I sibse tá gobar sa ghort seo. I sibse tá tréimh le seo ó lá go lá. Agus tá se tharbheith táhachtach inniuh, thar aon rud beo eile go gluisiir bhuair an glór. Go mé deis agaise bhuair gleachtas, bhuair dáchleachtas tá tálas na scalanna Oideachas. A chluisteáil ní bháin te sa siúmra seo ach na siúmraí eile a bheits muid gail timppla. So tá míle fáilterúb a bhúinteoirí agus ifrí wedi agus mar sinnte. Bhailim freisin fáilte chur ribh báil go bhhabhairt Gaeloideachas, tá sé scapaí timppla tiúmra, agus caime fáilte bhuiile chur bheith Clodagh Ní Mhaolchiaráin seo, as ba Clodagh caiint le písa muhéasa, agus tá Clodagh si cairlach an mehal tá tíh hir gan láineamh, as go dtíhann tá tíh hir go leoradaí eile Hallans ó híomh na Riachtanais Speisialta. Tá cuasaí Riachtanais Speisialta agus an nobar ar fada tá timpplaid, agus ó híomh an múinteoireachta an nobar a tíomh agus mar sinnte. Tá sé fearrthabhach duine mar agriocht. Agus mar sin tá sé ionintach go bhfuil duine a bhfuil taithíocha ar an talla agus mar sinnte léinn. Bhailim freisin fáilte go raibh príomhaimeach Gaeloideachas, Blanach ní Réchan, agus na feimine eile ar fád tá sé scapaí thart agus tá sé go thart na mála agus na rudí sin na fád faoi. Bhailim fáilte ribh cairlach bhhabhairt chaag dó le hena féin, agus príomhaimeach chaag Dioplóma RSO agus na feimine eile muintear chaag atá timppla. Bhailim buchas lecha le chaag, eiste go leorm sa bhéh na sin, ach bhailim buchas lecha le chaag as a go obairú ní bháin I Niamh a chaid ámaní eile, is le chéile atá muid ar fad ar san cúise bháin seo, whether go muid in seo I Niamh pléile cuasaí Riachtanais Speisialta, nó má tá muid aon cháile. Sé sin go bhuiche ar gasúd, na gasúras na dáltaí tá againn ar scalaní Oideachas an caidan is sairde Oideachas atá siad ná bhaint amach. Agus is fiú é sin na lua le lína le go bine fáhfuil muid an. Bhailim fáilte chur na hagrachtaí eile ar fad atá seo. Go háirithe beidir ó híomh cigeireachta, ó híomh nepste, NCSC, Middleton, agus ben muid a caint faoi se ar báil an obair tá díana le. Tá sé ionintach gúil siad tacaí líonn seo, gúil siad an náird an céan a léinn, gúil siad a measc sí a measc sibse mar bhúinteoirí. Agus go néisteú muid lob, agus go gluise muid cén scéal atá acab, ach beidir níos tábhachtaí, go méid deis acab san éisteach lipse ríist. Agus sin go mar á go sé fearrthabhachtach go múinteoirí a tead a talla. Múinteoirí tá sa siúmar ranga, go sibse a bheits glórach an Chaith Niamh a ggéinteach na dáchleachtas tá sé bhaint amach ach freisin na bearnaí atá an. Bhailim fáilte chur na seaán tá timppla háite agus gur míle maithagaí as teach léinn. Agus a rís béide se go gáil hípla ag na seaán agus breanúir na rudaí agus a rís breanúir na achainnig le háisina tá an. Bhí mar cíimar ar maidin an lá tá an Niamh sé sin stochaí trasna na farige lá mí siad gá buchas le leoradaí agus mar sinnte. Agus ammantí le grúpa hagus le chéile mar seo, go háirid ó híomh Riachtanais Speisialta, agus go háirid ó híomh an Oideachas, go minic go mí muid cinál, go muid go leor beidir béim scaiti ar an rudí nachhfuil an. Ach bhailim sa tosaí Niamh leis an rudí atá an. Tá túfas dulchan cín díon ag Riachtanais Speisialta sa tíir se, ó thosa mis múna, agus ní mecha seansin is ar smáid gap a chéine. Ach thosa mis múna ó híomh na tacaíochtaí tá an. Tá minic sé caint go generálta Riachtanais Speisialta. Tá áirid bhád ní smúnis ar gasúil a Riachtanais Speisialta sa chóras.
Tá sé ahananta na gasú Riachtanais Speisialta Oideachais an luas a chóras. Agus na láras mis faoi chóras bhfuil ahananta súis freisin go na líonraí. Na líonraí ina san deá obair ar a tála agus go minic nach bháin na tahananta sin ró. Na líonraí Gaeltachta agus na líonraí Gaelige le smog an Gaeltacht. Tá bhaid níos múintear inis go gobar san earnáil. Agus cúntarí Riachtanais Speisialta freisin, agus tá sé ar fád a gobar le na chéile chuna tacaíochtaí sin ar fáil. Tá tuismóirínis bhaid níos ordalaí na deacreachtaí agus na tacaíochtaí, agus tá siad san glóra freisin, glórach freisin sa góras, agus I ríist tá sé an táhachtach. Tá muid buíoch freisin mar agus amatí ní hálíonn tú sin a bheits tú géisteach leis na meán beidir agus leis na daoine. Ach tá gasúd nó tá páistí nó tá daltaí againn le Oideachas inar scalannaí Oideachas. Tá páistí againn le syndrom Down inar scalanna Oideachas. Tá páistí againn le dyslexia, le deacreachtaí feolama, le deacreachtaí mothocháin, agus an rudaí sin ar fád, lista mór fáda sin, tá sé sin againn ar scalannaí Oideachas, agus tá a gairí leis na páistí sin. Agus tá me ceapa má tá aon rud a teachtamach an láinniuh, go mé muid bródúr gárá sin. Tá na gasú agan sa chóras, tá muid a gobar lob, agus tá a gairí leis na páistí sin. Nis, ní mar ránach chuil bearnaí an, agus sin stáid cuiide an fá go muid an seaniuh ó híomh na bearnaí tá an. Ach tá siad an. Agus go minic, cai mé se rá, go minic, in neaniún an chóirle, beidir nach bhfuil go thomlan crín a chuirtar ar hismóirí as a chuirtar ar scalanna ó híomh an táhacht a gasúir beidir a bhag amachchas an scal. Cámuid imimechthaid sin. Cámuid imimechthaid sin agus ámantí tá sé táhachtach meach le heidir Gaeloideachas, CAG, NCCA, na cigarí, go mé muid lugad a bhart céna, go bhfuil éirí le gasúid sa góras Oideachas, góras Oideachas. Ach cá sib sé freisin sin ar rábhaintúirí. Cá muid a lugad bheith cénal seasa suas go nobar a tamidíana ó lá go láide, agus a bheith bródú leis agus an taca sin agus a thuirt le fís go bhfuil mar a dúirt me na gasú leis na deacreachtaí sin fad go bhfuil sé den sa chóras agus go bhfuil gairí lob sa chóras. Ní mar rá nach bhfuil bearnaí an. Agus feicisiib cuiide gan na bearnaí, nó chluisiisiib cuiide gan na bearnaí tá Niamh. Tá cuasaí, stáithí nabad a bhíos me héine go méid na cuasaí forbert gaiire mar. Tá sé sin, tá táhacht leis sin i neartú ó híomh muintirí tacaíochtaí feolama agus an réimse sin de. Tá cuasaí eilena Iarchéime ar siúil agus an túfas muintirí bunscaile a Gaeilena seo. Tá sé hárám go meach maidiúil siléir láidir an ó híomh múna sa Oideachas. Ní teach má go meach PC bag an seo atá aistrithe nó tá chur le chéile an. Chir go meach maidiúil. Go dibhinn, bhéidir go an argóint an go chóir go meach cuasa Iarchéime go thomláin sa tacaíochtaí feolama ar an Oideachas. Tá gá le ólas a scape, agus sinna bhí mar arbáil ó híomh ólas a scape ó híomh ar hismóirí, ar phobal na scaile, catamidíana, conasta, go neairíonn leis na gasúir agus mar sin de. Tá gá le acmhainní. Tá sa gan ar fád é sin. Feicisiib inniu acmhainní timpeall an tiúmra an seo, feicisiib na daoine bheits a dtíon na cardlan bheits a caint bhí acmhainní tacha bus chailthirte. Ach tá gá le ní smú. Tá gá le acmhainní ó híomh an meastóireachta, ó híomh na uirlisí sinna tá tastalmhain chun meastóireachta dhéana ar an Gaelige agus ar an Oideachas Gaelige. Agus a ríis tá sé táhacha gluisin muid é sin inniuh agus go labhrainn na fao sin. Tá gá le acmhainní go na múintúirí héinte. Agus caiith mé rá, ní teach má go acmhainní aistrithe a gúnaí mís an. Na aibhríonn sé scatí, ach tá gáhain leis an taide, agus níl éon inis gon chéad wedi riamhstáid, níl éon gantain is taide aran san earnáil seo. Agus leis an taide ar fada tá aine, agus leis an daoine ar fada tá gobar againn, tá sé hárám againn bheith chuir áisian na crí ar fáil le takeú le múintúirí chun tacaíochta thuirt san earnáil an Oideachas. Atá dírí go thomlan ar an earnáil sin, sé sin gasúd, atá fá go Oideachas Speisialta beag bán ámanta ar an gúlar taca, mas cúlra béarla nó cúlra Gaelige taca. Agus tá gá leis na hachmhainní sin de.
So tá go leor í mar sin stochaí I tá an tá ach mar a dúirt méid an tús chuirn sé glindar arm I bhí híon go bhfuil méid se múntí tacaíochtaí ag an tamseach an taal an tamseach an bhliain ach a bhí dó freisin chuirn sé glindar arm an méid ebre tá íana an tála agus mar sin de. Ceangan ar dhéile stochaí freisin bheits tábhachtach I Niamh ná agus stoigh go béon rud mór atá tarla fi láthair sa réimse lehanse an Oideachas ná an policy go bhúna na Gaeilge leis mag an Ghaeltacht. Tá sé bhíon tá deargarmsa agus tá deargar gúnaí am gúil me gobaid leis an policy Oideachas Speisialta leis na scaile na Gaeltachta. Agus fecim an tionchar táige sin na scailena, tionchar má. Ní bra nach go dúchlan an, ach an tionchar má táige sin agus an cáir agus a cúna teag na scailena agus an misne chugann se na scailena agus stochaí beidir cuiide an obair bhí gáin na díos na scailena Gaeltachta a go se hút ahananta sa hút in iscó agus mar sin de. Ceangan ar dí láidir a bhí baint leis an policy Gaeltachta ná ribhe salthánig éon policy an bhód. Sé sin go raibh 10 múintiúirí Gaeltachta, ag sainiúil hí Gaeltachta, ag drama bhí gobar sa ghort sa Gaeltacht, 10 acob inchor bheith acob sa broses ar fad. Agus sin ar fad tá MP1 aga mí ar maidín a bhúintiúirí. Tá an sesiún cóirleachta iscailtínéis ag an Roinn Oideachas ó híomh an policy seide, agus feiceisib an tólas ar fad an sin faoi. Tá survey líne an. Tá be grúpaí ebre an be ainichtaí le chuisteach agus an rud sin fada. Tá me gimpi áirise mar bhúintiúirí, mar fríomhhaidí, tá gobar go háirí tá gobar san earnáil se an Riachtanais Speisialta. Leabhar déil an gcóthir si beisteach agus go líana sib na survey sin. Mar a dúirt me ó híon policy Oideachas Speisialta, tháinig túfas rudaí maithe na dhé, ach an náitir an nóbaid tal ón talal, aber na páircetíanta ná ribhe. Gur a inchor ag na múintiúirís na príomhhaidíogus na daoine ar fádan agus rinne sé sin an policy choláidir agus a bhí sé. Tá 10 bháin inise gan séanna. Tá Gaeloideachas a cainte se le beg na cháinnig misisteach ar a máhairt I ggéar a policy go bhúna na Gaeilge. Tá 10 seanin is. Tá sé gár, tá tachar beg an íon gár agus tuige mi ríis ach síran na nolach agus gachbart mar sinte ach le bhar Tápa muid ar fad mar phobal in 10 ar ainichtaí, ar smíntóireacht, ar fís ó híomh an Oideachas le smug an Ghaeltacht, Oideachas tí smug an Ghaeltacht, ar bhís a chur an núil gan Roinn Oideachas. Agus in sin ar thugus na an cóir agus an documentéin, an policy héin an, a lís go mé muid an anrá, bhí tionchar againn ar sin. Agus rís mar is go háirid sú réimse se an Riachtanais Speisialta de Istóliam, agus tá tólas a fad. Freisin tá bláin líne mar a dúirt mé ar Ballbeg, agus be bláin a gáil háirtaniu be sí flúta timppel a íon bhí dín absolút táda. Agus cum fi sin óra. Ach be bláin flúta timppel agus be 10 a go le bhardéil. Má tá smíntear a chláidir a go chuomh seide. Má tá rud éigeanna tá tú géar rá, le a heil leabhar le blánas faoi. Mar agriocht be áine ainichtaí chuisteach mu tain be ar an casa leis na scala thróirí eile agus tá sé tábhachtach go meach an tólas atá againn agus an físe tá againn agus na haimena tá againn go meach sé tíoch leabhar aimimena go háirid sa réimse seo. So láirigí le blánaid nó ach freisin chu tábhachtach chéanna te isteachar an síomh agus breanna isteachan. Bhála muis ag go buinte seo fáilte a chur bheith Clodagh tan Céim Mháistreachta, agus mar dúirt me an taithí agus an spéis agus an ceannaireacht atá taspáinte ag Clodagh ar fanna mblianta sa réimse seo mollam go móra. So tu go riomh Clodagh Ní Mhaolchiaráin le go maigad. Gur míle maigad a bhicíil, agus mar dúrús me se Clodagh Ní Mhaolchiaráin, tá mé mar phríomhide ar Chaith Niamh agus tá mé mar chathairlach ar an gcuiste cóirla ó Riachtanais Speisialta de. Ní féidir a héine a go sé iontach an méid seo daoine eáil caimérá, ní raibh mé agsúil le amach an méid seo daoine go háirithe daoine se an Céim Mháistreachta atá bhail go mór in ar chud scolaní. So tá má thosáasta an méid seo daoine eáil an seo agus atá ré agus sásta tuairt fí lá plé ar na san ceistena agus na san Riachtanais atá goin agus atá dó na Garba oringe agus anas gur féidirlinge ar deachlaachtas agus ar strátéisí agus ar discinnta Herbert agus ar freisiú agus muidir tuairt faoi ag go thuirt ar tacaíochtaí ó thuirt ar go páistí is le chuúla.
Mar sóldíh le blianta beag an nús agus fáiltíú muid go mór ribh, gofuil méadú mór mílteach taca ar lína báistí atá ag freastal ar chuid scoilní a bhfuil Riachtanais Speisialta ag dul dóibh. Ní hain breig é agus mariaal ar an obair agus an heile atá siúlan ar scoilna agus ag an aspa ar an ordú tuiscinne agus feasachta i le páistí agus an choras dá hangach. Gan éon áras, dahan Gaeloideachas Roinn bliantá hin go raibh an méadú seo ag tacht agus hiige sin go raibh gála ordú feasachta lasma agus lasdrig den earnáil maidir le buntáistí an dá an chóirs dóibh siúd bhfuil Riachtanais Speisialta ag dul dóibh. Agus hiige sin bunaíoch an cuiste cóirleach Riachtanais Speisialta. Tá annach chud ibre denta ag an cuiste sin ó hinne le idir cógálacha de hisismathirí agus de uireann a reachtáil webinars mar sóldúing ar fad. Thumad i dtaithí go sciupaí ar a lehead ar an cín ólam mar a thugtar airnis. Comhdháil abhcóideachtaí dhéanamh, mar comhdháil le comhoibriú agus gréasáinú a dhéanamh le agríochtaí eile. Leabharlann taide a chrothú atá ar thaobh Gaeloideachas mar ólastíomh, tá annach chud taide maidir le Riachtanais Speisialta ar an siomh, so má bhíonn tú riomh a chuirtú aon cinál taide eile aon réimse Riachtanais taigéon sin agus tá sé anndíomh. Comhdháil sin le arúnú a dhéanamh ar achfaní agus go leor eile nach iad. Ní lenach tús aistear is aistear fad saoil duine ar fad mar earnáil é agus táimead ag treo an gart lena chéile. So fáiltíú muid a gcónaí ribh voltaí, ribh onachar agus ribh aon rud gur féidir le aon duine a dhéanamh chun ceúlinge an sóirchaidán agus an sóir a spéir se chur fáil ar gcuid páistí. Tá ahrathe agus lasathe taca agus ag tacht ar an Oideachas mar sóldúing ar fad agus tá ahrathe agus lasathe taca agus ag tacht ar réimseir na Riachtanais Speisialta inar chuid scoilní chomá. Mar sin tá sé níos tábhachtaí ná riamh go bhfuil go láidir a gcuine, go bhfuil go aontaithe agus ólaíoch a gcuine mar earnáil chun doling leis na dúthláin agus na lasathe agus na hafrathe atá os ar gcóir luigh mí lesan sin an cóirlaáin agus tá réimse ar le istigh san gamaleiscéil san cóirlaáin sin ag dúra go sunrach ar sunraí ar gamaleiscéil ar Riachtanais Speisialta. Impiam a cóide Gael, mar san seomar seo agus inar chuid scoilní a bhfuil an sanolalas, an deachlachtas agus an sóirchleachtas ar siúla gcuine. Má tá muide ag ggéire an rud is fearr ó antamachta ar gcuid páistí, impiam agus impiam agus impiam doling leis an gáirlaáin sin. Fiú ag dúrú isteach ar an tá méid chun maitha Riachtanais Speisialta chuirman seo agus rá mar féad leat ach réimseáin i dhéanamh dúr go straach ar réimse na Riachtanais Speisialta agus feic an bhuiil an bhór th timppla an seomar gráil. No, dúr go straach ar gach réimse ach impiam mar níl aon duine eile a muin sin leis an sanolalas. Tá sé aginge an seo sa seomra, caihamid an trid agus an abhcóideacht sin a dhéanamh dar báistí nach bhfuil an abhcóideacht a dhéanamh dó féin. So impiam bheith sin a dhéanamh in jobh leverdel. Mar sóldúing tá tacaíocht chá eisiúint an ar scuilna i réimse lehan móna idir grúpaí, idir aistear an déanaar, aistear an grúpaí, tacaíocht inranga agus go leor eile nach iad. Mar sóldúinge tá dúlgus ar fad bheith ag eisiúint tacaíochta i réimse na litirthachta, i réimse an ibris, agus a réimsí a bhád níos leithna ná sin. Bíoh sé mar agus idir fad lúteag míhall ar ball. Tá dúlgus breise oringe agus sin a bheith ag freastal ó thaobh na litirthachta de agus na réimsí eile ar fad ar chóirsaí tangan. Agus is dúlgus breise é sin oringe ach is dúlgus lornach é dar gcuid ibre. Agus caihamide a bheith sanolach, caihamid a bheith ilte agus caihamid a bheith tuiscinach ar an gá atá gbaint leis sin. Hiige sin fáiltíonn muid romh ar fad an seo an jobh chun chur leis an bléis sin. Mar sóldúinge crothíonn se sin dúthlan breise dúinge, mar tá sé ag tarraingt a ríist ar an lúntas tacaíochta agus an lúntas fórne atá gcuin. Tá écht mar luigh mí ar ball, tá écht áhaintamach a chula gona beos a seomar seo agus a chula scoil beos a tíir seo ag doling leis na dúthláin sin. An is dói gur ionintach an rud é inniuh agus fáiltíim go mór ribh ar banéil sanolathe an seo agus tá annach chud ceisna cartha isteach agus dulteach mud go mór ribh na ceisna ar fad a tháinig isteach agus tá mud ag súil go mór le plé ólach agus ólaíoch ar na ceisna sin.
Ní féidir a héine agus tá lúte tá mé cínta go mion minic gur ionintach an rud é muid héine eáil ar eis go fisiciúil an seo ach gur ríis camat smíanamh a ríist ar báistí is le chúla an sin. Gur raibh siad san ag fólam saháile nó an raibh. You know, obviously dar nó in na páistí seo is iad san na páistí leis na dúchláin is mú agus na Riachtanais is mó agus is iad san beachar orthú é dul a bhaim agus you know, go raibh deis a gcuine bheith ag chur na cín fólama a bhaim orthú siúd. So Bhí dar nó iad san na ríist an grúpa is le chúlaí go neachtaí sé bhaim orthú níos mú ná aon grúpa eile. In ácuid scolanna, dúil breise dóibh siúd ná cuasaí tangan agus tá mé lán cínta ag brenn timp an seomar seo gur féidir le chula gona beagaí a rá go bhacha sibh tionachar na pandéime ar chaid an Gaeilge na scolanna agus tá an rion sin fós le bra. Tá mé lán cínta cahamad a bheith oscailte faoi agus cahamad a bheith ag taú lena chéile cén chuile doling le sin. Tá an rion sin fós le feiceáil go háirithe ag leibhil na níán agus mar ar rang a hain rang a dó agus mar sin de mar go bhfuil tréimh se anna hábhacht a caiilte amach acu siúd. A ríis taring níon se seo ar lúntas tacaíochta ach tá dúilgus oringe cínta dhéanamh de gohfuil ord caid an Gaeilge ar fáil ag ar báistí onas gur féidir le doling leis an curriculum. Dúlán eile agus mar dúirt mé hena tá ina arman méid se corpala agus daoine beobríomh ar eáil an seo os ar gáir imagine. Ní raibh méid cha mé rá níor híl me se goach an méid seo daoine an seo. Ach tá is agam go bhfuil go leor daoine nachhfuil an seo a bhí a bhachan seo mar an ggéircéim an Oideachta atá a gcuine. Tá se sin mar dúlán mór mílteach ar roing agus againn faoi láthair tá agam am scoil hain Níor bhlam chuir síos a dhéanamh ar an ggóhéic san bhfuil muide ach sílam ghfuil dúise gom ní léon ar an tacaíochta a gom am líana tuisc nach bhfuil aon go bhfuil matíos 8 bhúntóir don bhliain seo. Go dtí seo. Tá 8 rang de go gom chárang speisialta san ámh agus péire acu siúd ní bhéon an tragam dómh hééis an nolik so ben canal Miracle of the Loaves as fishes ar siúla gcuine. Ach sin an dúthain atá a gcuine agus ag gach scoil níl méid rá go bhfuil cholascoil sa tír sa cóhéics céine ach tá mé lán cínta muna bhfuil tú tá duine tíomhleat a bhfuil taréis tarint ar a gcuid fearr an tacaíochta ach a ríist cé atá híos leis de bhór seo ar fad ach na páistí is le chúla. Ní féidirling ranga ágáil gan múntar ach a ríis is iad na páistí is le chúla atá híos leis seo. So cad is féidir linge denmh mar bhúntóirí. Támad ag trá an gart, támad ag obair go dtíon, támad gach ile duine aginge ag denmh ar sárníhil chun freistalí ana bhar na páistí seo. Agus tréislíam libh as an obair mhór atá ar siúla guibh. Tá mé trééis leir mar eile na dúchláin ar fad agus tá agam gur leabhar míhall mar eall ar an deachleachtas agus ar an sárchleachtas becartach mu tuairt air. Agus tréislíam libh as an obair mhór atá ar siúla guibh gan buchas libh as am a thógáil le bheith an seo chun pléanamh chun éisteach lena chéile agus chun taú lena chéile. Támad ag trá an gart lena chéile agus támad ag doling leis na dúchláin seo agus támad ag roinnt agus támad ag tógáil ar an sárchleachtas agus támad ag taú le agus ag fólam óna chéile. Is sca a chéile a bhairnsmuid agus go manamid a le tanmh agus tairbheach as an lá aniuh agus go gáómid ling ag fás ag farbert agus ag láthú. Gur míle míle maithh. Gur máidir Clodagh. Mar dúirt Clodagh sin tá mu teachta gin chéad fáirteile gan bhhaidín agus éan nádan an se lehar daobh lenar daobh tá trúr stochaí ó grúpaí nó agrachtaí difriúla a bhfuil tionchar damananta acabh cóirle, tacaíochta agus cabhair atá tasalhaine ar a talla mar bhúntóirí. So buaile mar dús fáilte choribh Shane Holland ón Seirbhís Náisiúnta Speisialta Oideachas nó NEBS. Lena tíhann sin tá Chaith Niamh agus tá Chaith againn ón Gcomhdháil Náisiúnta Oideachais Speisialta in CSE agus in sin tíomh tá Niamh ní Mhaolchiaráin againn ón Roinn Oideachas. Agus díormuid áise agus ar na scailena le coppla seachnos na bheidir le mína rónós, díormuid ar rá ceistena a chuir cheolaisteach againn agus tána ceistena se againn inis, timpeall 300, timpeall sus gargas scór ceist nó mar sin an. Agus támuid díormuid just ag an tús go seo tá go leor beidir trasnú goide go na ceistena ach
actually cymwys cad gana caintúirí iad yr agors ar y malachyn, ac beth ag bag an achrawan, mae'r higinship tacaíochtaí na chéile mar a chéile. So, yn balach fes an, be mae hyn agos clod tosi leis cwrna chéile agos beth eich acos yn iad agors, agos Pléphainéal, siasig eistach am y behan, Thomas i gara siarad yn y cynnal chaniafar agos ys feidir, agos Bwana mwy time. So, cwrdd yn tŵs leis yn bys eich o cantina, clachtas, agos cwrlia o na hagrechti, tacaíochtaí, sesiwn cestina, agos fragri. Okay, a corda. No bích sib fatiach. No, beimod gydaslif. So, yn chéad cesta tá gwynion, no, an so I gynirion séisteach an trí agriachta ar an chéigeacht den CSE agus nep, so fógi mé fúvé cé tá an leimteach a dosach. Ac an cheiste an maidir le tror le nu an bhfuil tror le ag an gigacht nu ag neps agus an NCSE a thugans cuasaí tomadachas agus cuasaí tangan san áibh ó thaobh tacaíochtaí éagsúla a bhacaigh tastal sa gáras lá gaile. Cé gur tas sa mu se gobar. Ní me go cuasaí technoliaachta. As just le rá mí tá man seo an gigacht ní wen. Tá man seo an rion ach just tá cigracht mar chuid gan rion. Níl an ach písabeg bháin tá sé an freisin agus ban NCSE gobarling freisin ach is mis sin níomh na íl agus tá ma chigare hís an gáile agus ach tá caham go leor go mo chudáma gobar leis an Rannóg Oideachais Speisialta náún, so sin an fástóí gur me sín seoinne agus just chun an ceisna ragart na ba mu lug. Tá na ceisna lug a hána ceim se sort fitte fúta trína chéile agus ban an go leor acu le rudí tá lúta tána héin míhallastóí agus Clodagh fionna ag an éireann sin faoi policy agus an bothar a rá sort agus so nach bhfuil freigra ceart ar a gceisisin an bhfuil policy ein well tá is a gaí is go bhfuil an policy sa scéimehantas mar lútasa míhalla sin na scoilní Gaeltachtas tá go coppla písa leis tá na scoilní Gaeltachtain as an sin tá na scoilní lá Gaeilgein tímog an Gaeltacht agus tá siad a bog a rá ar bhór a éagsúla ach fós tá siad an Gaelta lena chéile chumá. So sa Gaeltacht tá an scéimehantas sin ein agus bím se pléile na scoilní Gaeltachtas tá sé ionintach chuid a go dhéag calanseáine tá sam gur toras fad agaí sa sé ionintach se bheith calanseáine. Agus feice me hé mar dúirt lua míhall a tuna an ghalchan cín atá diantas na scoilní sin agus sort an ardú an caiidan atá ardaí agus sort tá na scoilníiad hain tá sé tá na trórachar na an creidtíir tá sé leací síos agus tá sé dá leannacht háartréimh se ama agus bímú de gáil ar chuirteach agus tá sé tain sé duna meach chéin le tacaíochtaí ó daoine nús míhall agus ón AOG. So I dtíobh na scoilní Gaeltachta tá an policy sin acab agus tá tróir sin acab ach tá go leor sort níor me cuacht a go péin ach tá sé sort bín sort smín ar péin ar go gleachtas agus tá go leor tá tuairt sort an cuachtas dói go na scoilní a go sciileanna agus go buanna hain a úsáid chun a go teagasc agus go sort an sláthart a acab isróú má higann tú me. As an sin tíomh mocha sin mar ní me gur neamar go caintí an na tímocha sin na scoilní lánghailge le himime darb mar a luigh míhall, Clodagh agus an éire agus tá sé húsan sin tá siad a gcéireanais sort policy nua a Albert na policy Albert is dói mar nach bhfuil ceannaí cean nua is dói just chun fróú I gceart gon síl nua amsir seo atá ein agus Tá síl áí go mór le coppla blianús go háirí le gábhblianna nús, so ceapan ghfuil ba mu lu an ná sort ar go a choristeach ar an survey seo ná nainacht. Piachain an log sort eis na fróú, mar ní thunará scoil is dói, so tá scéal héin le insint I chola scoil. So impi mar dimpi chola an rih seo, just an survey sin a líana agus I dro policy ceart a chrothú ná Albert go na scoilní lá Gaeilge. So sin just tá sam sin córa an sin. So yeah. Eintan eile gur tádará níl.
No, byd na chwyr. Sorry, thank you, Macarota. Yeah. Just a day next there. I suppose Dial Shig, muid le cog, cúpla na hen on Kirk Quigga Corma, le Ferbert na literatus and Luvine, so the band's approach to literacy in early years. Agus been on kind of cade kind of fáilse kind of bhí againn bhí dírithe Gaelas go Humlán ar an Sibh lá Gaeilge. Si bunathe ar an taid idirnáisiúnta agus taide gnéanach go scoil na Gaeltachta agus scoil na lá Gaeilge. Tá sé sin ann ceap an cúpla bína Henry of COVID, bhí treanáil ar siúil timp na tíre agneps, ach bhór cóhard níor bhzánaí a críicnú, so tá an fáilse can thuas ar an Sibh. Tá si dána bha agus feice mórnic an rí ó cágan siúnio agus thug si an cehardún an treanáil dhéanamh. Ach bíon kind of an céad kind of fáilse an díreach de scoil na lá Gaeltachta againn. An nuas ar sin tá an gréitear an post-primary assessment and diagnostic English version, the PADI. It's masúnú caiidánathe do iarbhlann scoilna ag díreach cin litreachta. Níl sé ar fáil in Gaeilge go fóil, ach tá an leagan Gaeilge arachtáil fí láthair agus í ré caiidánú ar an pobl scoil na lá Gaeilge, so sin ar siúla agin fí láthair, so sinna kind of tacaíocht agsúil agus na barnaí atá ann go gáilún rud éigin dhéanamh leis, so yeah. Gur mága é sin agus, so just is fiú an seo freisin ag ó go méisceil Cathy tá brona go méisceil. So aithníonn an NCSE an tábhacht leis an cóhéics cultúr freisin go háirithe an Oideachas agus tána statisticí sinna fás ó lá go lá, so ó 10 fan géad go dtí 10 fan géad is íomhanna áirithe go bhfuil daltaí le Riachtanais Speisialta Oideachas acu iontu. Ba tá tacaíocht sanúil ag teastáil agus tuigiméid sin agus léiríonn an taide é sin doing freisin. Go bhfuil ar na scoileann na freastal ar an curriculum agus ar an tanga, so is tacaíocht speisialta atá an sin. So tá 3 seminar againn faoi láthair á sheoladh trí bhean na Gaeilge agus díríonn siad ar an Oideachas agus ar na topicí a bhhainann le sin. So na seminar ná iompar agus feallam, iompar agus imní, múna daltaí le Riachtanais Speisialta Oideachas agus sárcomas. Ach tá freastal an íseal ag na múntóirí ar na seminar sin. Agus má freastalíonn nó nuair a freastalíonn na múntóirí ar na seminar sin tá 10 acu aiseolalas a thuirtúing maidir leis an seminar sin agus maidir le seminar eile atá le tacht. So chuann si sin muidne i tro an TPL nua, so an calendar nua is féidirling ferbert a dhéanamh ar na cuasaí eile, bud lever dul freastal ar na cuasaí sin agus aberlinn cad atá ag teastáil. Freisin ar an Sibh NCSE tá cead agus tá an slí go bhfuil ar gach múntóir agus príomhide ticéad orú, so is féidir le tacaíocht faoi le a lurg agus is féile tacaíocht speisialta agus is féidir tacaíocht a áil trí bhean na Gaeilge, so lever dul déanaé sin. Ba tá plé againn faoi na cuasaí go bhfuil mar géirí a chur faoi brád na múntóirí bhí mé crinne ar aníine agus táidir caint faoi na cuasaí a bheith ar fáil trí bhean na Gaeilge agus go bhfuil písa faoi le a bhhaine le Oideachas fit a futa an tú siúd. Gur máda sin agus muisceil Cathy trasnart. Bhí mé dír chráin sin freisin mar ólas chuí bar fád agus stoithna na cholas nó go chuid aga tá cág góir le Gaeloideachas agus le nebs agus leis cíireacht agus le grúpa eile scríb nó tar an trolínte suas. Éidir rud ar fád ó chuí Riachtanais Speisialta be se go príomhar dús go scoil na Gaeltachta mar chuide an fallaí agus Gaeltachta ach leis an taide tá túbhíargó agus an nobar a bheits túbhíargó agus mar dúch me leis sin sróir a bheits an be se mar uirlis nó mar ábhar ceapan go choiliscáil san earnáil agus be se chur leis péidir an fallaí go le smug an Gaeltachta thuchas in na dhéise. So tá obair tosaí ar sin faoi láthid agus tá súla againn faoi deire am scála an na scéime methe fí ceir go me sé fád fáiltí agus ar nós gachrad eile be sé fáiltí ar Sibh na Rinne agus be sé fáiltí ar Sibh Chaag agus ar Sibh Gaeloideachas agus be de se go héin breanúir sin. Agus be go dúach sé sin be an níos sileireacht níos spéidir níos crinne ó híomh tróirte ó híomh na rudaí se th fád faoi. An darna cheiste se agamsa éis agus dói
le rinsá blianta nó agus tá sé feiceáil a go héine fanil é seo go na rangan na speisialta ag méadú sna scalanna Gaeltachta agus na scalanna scalaní Oideachas le smog an Gaeltachta. Agus sin cheiste hánig isteach an seo na bhfuil sin gceist ag an Roinn Oideachas, NEPS agus an NCSE tróirechar fáil go na scalanna lán Gaelige agus Gaeltachta seo maidir leis na rangan na speisialta a bheith feimú trí bheán na Gaelige. Bhfuil éon fallaí na le nó bhfuil éon tuairimí aga go buinte seo ó na híomh seide. Mar leiscail cána dúchlanna bhíns an tá againn go nanítar an bhéarla go minic mar an teanga go fearr íonas an gasúr go bhfuil in deacreachtaí se acab tá na rangan na speisialta cé go bhfuil policy Oideachas in sin ag an scoile héin agus bíon se an deachar a dárá sin i seasta agus go háirí smínim ar bhúnteoirí tá na rangan na speisialta bíon takeach bíon seoir tastal wahab agus bíon cóirla tastal wahab agus fáca mé aga i cheisisin. Breanin si le gormsanar. Áráit, se chromatús leis. Cheaping, I dtíobh rang na speisialtas, tá sang le chulagan an seo tá muid a gobar le gasú le Riachtanais Speisialta ar bhealchuáin ar bhealchuile. As cheaping go gahamúid an gasú an páiste a chuneal I lár chulaicheo. Sin príomhrod. Tíobh má go chulaicheo eile goil an páiste sásta, goil se sanna, goil se sáilte. Sin an príomhrod I gúnaí. So is cumig cinsort scoile go le gasú ceart go leor. All right? Agus an sin tíobh má go sin bín ar margar scoilmuid. Camid pléin sin na cuasaí Oideachas dar nói. A chu dús, so mar chéad raganach ula gasú ceart go leor. Agus go minic gasú hagad isteach na feicim se go leor scoilnaí éagsúla agus mo chu taithí héanas taithí chulaganna seo. Ní honan éonrá scoil mar a dúirt me níos luche, ní honan éonrá rang speisialta fiúan. Sa scoil céanna. As tá sa clóda a couple rang a téint me cinnte. So ní honan iad, mar ní honan na gasús, ní honan na múntarí. So na dhearm go mrahanse an rang, ní me gur sort an ceistéilú, ach just brahanse go minic ar an gasú, ar a báiste, ar a múntar, ar a scoil. So, nuair tá scoil, tuair me samplagat, so I scoil san Gaeltacht ar mar de tá mar chud gon scé mehantas. Tá cleachta anha feici amsa I rang na speisialta, agus tá sé duna aníchail sort an ítas na an tanga a chuneal lárnach freisin, ach chunín siad an páiste lárnach ar dús. So scatí de réir chéile, beidir nachhfuil caint beige báiste teachtasteach. Tá set? So agus sin de réir chéile beit go mín focail na ácail na whatever, ach go bhhesin siad de réir chéile is eistere seo cheaping go leorgan na gasú sin. Agus cinint is eistere gan na múntarí go na scoilnaí. So cheaping fácam se go honú le fácam ag múntarna ag scoile, ní mar rá ní bhain ró dhéan ar éon múntar atá sort ag ggóil críachab, agus atá gá leis a báiste ar dús, agus an sin ach ní chálann siad sort, ní chálann siad ítás ná creid scoilach an airad ná just gur scoil Gaeltachta na scoil ná Gaeilge, ach go bhecinn siad sort gúil siad ar eistú leis a báiste seo, agus I a thuirt lob ar a mealach, agus fecinn tú meascán. Ná tá samnach freagann sin de cheiste gart, ach ceapan go se sort fitte fúte le céad dúr mar chéad cheist, agus lútas an sin míhall gúil muid duna sort a grúpaí aibre, agus tá muid cain fi tástálacha agus uirlaí measúcháin agus rudí mar sin, agus caró se sin leis a scéal I cheapan, machchan seo ba ní smó ólas ein. All right? Cínte an sciobí. Is dói agus fáiltíim ribh sin ar fad, is dói cans na cúlairí atá cliste gom atá taobh den ceisná go bhfuil tróir na cóirle á chur ar scoilnaí go gatha siad feimú trí bhean an bhéarla. So is dói gur sin sílam cúlar na ceiste sin, agus is dói go grohíonn se sin dúthláin do scoilnaí lán Gaeilge freisin. Ein tím go thomna leat agus mar déir tú tá páiste lárnach agus camad freastal a Riachtanais an fáiste, agus dói go bhéiteach sé beidir orintanta dúthlána crothú do scoilna mátá tróir ag tacht go gafar freastal, anú go gafar an rang a chur feimú trí bhean an bhéarla. So is dói gur sin an cinál áit go raibh an ceist ag ascartas má hiigem a gartaigh. Well, níl sam, ní thuúm sin trúir sin a réchma. So,
Ní ceapan é, ní sam faoin an CSC? Well, bhí mé léon tíim go thomlan leat níomh, but tá sanálas is just na scoil na Gaelteachta, mar tá siad san ag daile leis ar fear tamil ó bhhaid níos fuide ná na Gael scoilna agus na Gael chláistí, so tá 8 Gael scoilna le Riachtanais Speisialta agus Gael chláiste bháin, agus tá sé sin a fiabhsú. Ó thaobh cinál fáiltiúcháin agus tacaíocht. Tá cúpla fáiltiúcháin á dhéanamh ag an NCSC madidir lei seo, so i 2011 fáiltiú crat féaltán dar bannam crat madidir le Oideachas ila cuimseach. So níl sé díirithe ar Riachtanais Speisialta bháin ach tá ólas an sin a garrách leis na scoilna. Agus an eisiolalas aitar óna múntóirí go bhfuil sé anna chearach. Tá gápáp ar taide fáilte againn freisin, 2009, 2016, agus tá tror fáilte againn ar 2016 immerle agus an réilge. Tá muidne ag obair ar fáiltiúcháin nua, so raci me sé a reis go dtí an banistíocht agus chuirtha mé an ceisio. Okay, so the main policy ag neps ach does have incuimsiú de inclusion. Caid kind of machna bhí a dhéanamh agus a bheas angwaran teagas I le Riachtanais Speisialta Scoil an Gaeilge chunstaí breise bhaibh an cumsiú sa scoilde go háras ar an príomhratha agus ar an glós leis na páistíile. Agus dar an taide tá gosúlacht ar an scéal go déanaan daoine I Riachtanais Speisialta comach chéine ar Scoil an Gaeilge nó le rang dátheangus ná Scoil an Béarla. So sin ceir léiríonn an taide fi láthair ach na léin taide mór dainte in éan maidir leis an cohort a daltí seo. So dus bheith cuairmach fin taide freisin. Ach, yeah. Míle mágad. Spéidir go mágad rá, go dtí an chéad ceile an sin agus banan istóí an cheise le cóirla a chuirtar hisismóirí go minic le darnaí tá an dul chun cín dente sa réimse seo le blianta beag an nús rud tá mé leán cínta go mar fad anna hásta é sinna eáil agus dói gohfuil sé an fós go ggurtar cóirla go minic ar hisismóirí páistí bhfuil Riachtanais Speisialta acu nach bhean an choras dóibh rud darnaí a gháile go mór ar aon hisismóir atá an sin nachfuil ggéire aon fálaí ana bhar chud páistí hain san ar clisteir lehead darnaí gnordíonn sé ceisna agus gnordíonn sé búirtena dus na hisismóirí sin. Agus go minic an sin go mántar páistí amach as an gáras beidir gan is dói cóhéics umlán an fáiste hort san ámh. So beidir damach tuairmí ag for chud agriochtaí a héip na cigeachta de a an CSC agus nepste cad é an churthagan an cóirla bheith agé sé agus is dói ceistile cinál cén chuile leir le hisismóirí ar an gceis seo comá. Tás mé ríist. Se dechar me stopan ar hosín go mar leis. Ja, sa sin. Cheaping gúil obair le an aige sin gan dat. Mar cheaping nach bhfuil mu de scapan scéal. Agus lútas an sin anis lúcha míhal freisin. Is dá scéal lei seo. Go bhfuil na scodaní se ferúnach go na gasar ar fadas go leor go na gasar go dtí seo nach mach an freistar ar beidir. Agus cheapan go gamúid muí na bheith féin bhhaín bhein hain agus go gaham ach go bhfuil aspa muín beidir ní na smóirí ní muín sin ach go beidir as a góras na cuideacap. So tá scéal le scape cinnta cheapan go obair le den ein bhfuil tá caiint fum héin agus an chigrocht chumá beidir camúid duna níos fearr cheapan agus treisteach nar tháinig na ceisna seisteach bhí mu lug á blé lenar go de agrachtaí héin agus bhí siad anspéisiúil cheaping is tá siad antáhachtach na ceisna seo chorarb agus i de thuirtaráis agus i de phlé mar go minic manach leis mu na geisna ní mu anna de phlé ní mu an freigraí arab agus seo cean ná is féidiring denmh níos fearr cheaping mar tá an taide, tá go leor taide an legan na measúirt na buntáistí bháin leis an fáthangachas ag sé ar fad. Agus chamá lei sin camúid an scéal sin escapa I meas na daoine profisiúnta tíomh mó go nar chud agrachtaí hé mar go leor gan na gasú bíonn siad a sí rangan na speisialta beidir de bhár nach de bhár ach mar thora ar beidir ar thuairisc I scríb duine cinns nachfuil le gobar beidir I néonchean gan an agrachtaí seo agus beidir nachfuil le tólas acap. Agus beidir go dagan se sin go mu siar céim eile beidir go dagan se sin
as an níl na thuirla sí meastachan acab, níl na cín Gaeilge acab der mar níos dar fáil, agus sin scéal eile lug. So cheapin go le scéal sa casta. So camid in dá scéal a scapa in ar agrachan hain, agus a sin lena tiismathirí, camid seasa thugáil cheapin, agus a sin go maiid muid muíach seasa súsa sa rá gúil se fellúnach, agus go bud éon fá gúil se fellúnach, ach agus a sin beidir na córatí sin a bheith ein lena daoine atá beidir ag scríb na tuairiscí chumá. Níl na te sin é chéal. Yeah, I mean, being imni na tiismóir, agus tá sé andachar an imni sin a leidú, but tá idir ealú le déanamh idir an taide agus an taithí. So tá an taide ann agus léironn sé sin gur féad le daltaí le riachtanais breise feimú agus feimú go más a choras seo. Bhí an pléá seo a dhéanamh ag an NCSE leis an Oireachtas le déanaí freisin agus is tá muidna rá gur féad le daltaí le riachtanais speisialta agus feimú go más sa choras. Agus nuair a haingíontar iad amach as an choras, bí na dacrataí céine sa choras aontangach, so tá sé sin soléir. But maidir le an imní sin a íslú, tá scolanna agus déann siad glóirí difriúla, so chuann siad ceistir í caintearí teachtasteach agus leabhart leis na tiismathirí agus bíonn siad snig dú ar an taide, but an taithí agus an scéal pásanta mthóram tá sé bhhad níos éifeachtaú. So tá duine i mochlánach tá cead go an scéal seo a scapa, but is cailín atá gceist tá sí inis a chláis an tríóda agus tá bhí golóir dacreachtaí eici ó thaobh riachtanais breise sa Gael scoil agus a Gael choláiste. But lean sí orthaí agus mar dúirt mé tá sí a chláis an tríóda inis. So déal siise ar an bunscoil, rinne siad tafad orthaí mar linn COVID a bhí sé, agus haspáin siad an tafad sin de hisismathirí, agus bhí sé sin an éifeachtaú. Agus bhí mé leir le tiismathair, so an taithí atá agamsas na Gael choláisteí, so bhí mé leir le tiismathair ar scolára inis a rís atá sa tríú levéil, a rís golóir dacreachtaí, agus golóir dúchláin aige an adas a bhí sé sa siomh. Agus an rud a dúirt, agus bhí golóir imní ag an tiismathair, agus dúirt sé sin lom, dúirt sé le bhí golóir imní ormsa ar thosaí mo bhac, agus bhí an imní eici ní amháin a bliana héanaach a bliana cúgus bliana sé freisin. But dúirt siad na skillanna atá ag an mac inis, tá sé ná na dúchláin atá sa tríú level a thorú, agus na cólacha atá aige tá dacreachtaí acus. Dúirt si beag go mór sin a fannacht agus na skillanna sin ann. So imime thóram is an scéal pásanta, go an dalta, go an tiismathair sin an rud is éifeachtaú. Yeah, so bhí an kind of córá seo agam de tiismathirí gach bliain chus a cúpla gréad go agam in mai clia. So bín gach cás difriúil agus bín golóir imní I gceist ag na daltaí agus ag na tiismathirí agus caithfar bheith kind of cuaram a gló. So an príomhrúd is an de éisteach leis an tistí, mátá imníochas éisló agus sin habhatug go dtigean na distí, go dtigean tú iad, you know, sin rud is tábhachtaí. A rís go an fáiste cad ceapan an daltaí féin orintanta, ní féad leis an dalta, you know, ní sé gé irí bheith son in éair, right, gus orintanta beidir go rabhatan de gach duine go bugann siad a rá. Ach ag díreú ar an bhíneise, tug an fíneise don na tiismathirí freisin, agus na buntáistí ag gabhain an scud lá Gaeilge, a buntáistí cognacha, ach go dúla, fálam an tríú teanga, féin bheas, you know, lúdí mar sin ar fad, fáin tú sin scud lá Gaeilge. And then, an cuidead an córa bhí agam sa ló na dúlán an bháiste má bhógan tú an scud, agus smín a bheith an rud sin freisin. And then rud déirnach ná just plán ag an dhéanamh leis an tistí agus leis an scud. Okay, ceir féidir an dhéanamh sa ghearthamar, fad is tá tú kind of dhéanamh machna bhre seo, agus an tachtaí breise tá testáil an tú a ceirú. So, yeah. Sin kind of an chóir le go dom. Yeah, stoi go ben rud is táchtaí a fád an seo ná an rud atá tá me ceaptain trúra go bhééis rá ná go meach an plé seo an bhain scaile. Ach stoi an níomlí tá áranne agus go pásanta tá sé teacaí ar mar bhráid go minic ná an chóir le lom seo thugtar bog de gasúr. Go dtíhann formise a cóhéics mar chairlach ar scaile bliana bháin dúrún am an scaile boga. Ná, sin níos scaile boga go fisiciúil, ach í boga scaile gailchata boga I drón bhéirla. Mar iall go rá deacrachtaí feolama ag chlán a bháin
is tairbheach. So sin áid ceapam bhfuil in deacrachtain seo, go dúchttar an go bine freagan na ceiste an tapaí. Agus tá brnarm stoid caiim mé rá tá sé sin fós sa tarló. Ach tá sé ionta chluisteil go paibrín se bhain trúr agaí go bhfuil se brath go thomláin ar an scail, go bhfuil sib sásta gáilig ní leis an cás ar chás, agus bhfuil sib uscailte agus go bhecinn sib go bhfuil a gaiirí lob. Agus ceapam an pointir in catín sin ó híh sampla, ní manam sampla úte gasúd ach cástaid ar nó gasú, glór gasúd hain. Tá sé sin go chucht agaí sé a tala íana, agus tá sé go chucht againn beidir mar agriocht ádan na thuairt chó sin. Agus ceapam inis beidir teachtamachas an láinneamh, má támuid an an dá hampla gasúr, agus mar dúirt me báil tá siad sin againn ar góras. Gasúr a chu chríd an chóras chuirá, ní gágann he go dtí choláist an tíana na aon choláisteile a churúnne go máin na síl, agus nach chuir Oideachas tíomhán na Gaeilge aschob ar éon bhealach. Agus ceapam I ríist má tá samplaí mar sin agaí lehar deil, bhí í deanghfuil leis an efig ó híom Gaeloideachas de, agus tuair muide ardan go sin. Mar tá sé sin láidir, tá sé fearr agus tá sé thabhairtach ceapam. Ach chuirann sé ascom fós go bhfuil se ammantaí go bhéon cóirle lom dorachas a bhíonán bagad a gasúr. Agus ní muid sásta leis sin níos mó. Mar earnáil ní muid sásta leis, agus ní muid go le ghlacha leis níos mó. Just bhfuil just chuir leis míhall aontainn go thomlan leat agus chamar le glór fáiste, glór na dismóirí freisin má bhíon just mar bíon imníorb. Sir bíon imníorb agus bíon imníorb úntairí freisin. Bím se cant le múntaréis bíon fatíísarb, bíon imníorb go fáiste seo, cid a hádas chop. So scatí, ní sé haon cínte. So cheaping má bhíon muid ná dá hampla go bhúntairí freisin an toras a bhí acab agus sin tiismóirí chamála se báiste agus go bhfuil ná carúra na chéile mar sin. Mar ní aibín se go chogan is ghlacham na sin ach gan chuid is smó. An tá geart go ní agus ní dóna mar riomh go féin na grá go bhhean gachscoil gachpáiste dír agus déirméis sin go hoscail le tiismóirí. Seans nach bhhean ach seans nach bhhean gachléiscoil. Ní honan gachléiscoil ní honan gachscoil bhéirle. It's caithfar breanú ar na tacaíochtaí atá á chur fáil, taobh strict an scoil. Cínte agus a mai rudí níos fearr má bhgan na páiste seo. Nó céir citas sa scoile nach go leine ná an sean nó sa ahrú, an sean nach sin nachfuil siad an tá siad an agus ní hé níl míhón táistaí tá buntáistaí. And is dói doing mar bhúntóirí, nuair a hagan ar landálan na tuairiscí sin ar chu descanna. Go bhfuil muid an muoíach dorás agus ráhfuil an féidir leat ceiste chur. É seo bhíú agus cad é an bonús agus céim fá, mar tá agam go minic bíon muide cinál ó sin é an garamathe sin ní na garamathe tateach bhfuil céimiise le trid. Is muid na daine atá ar an talamh leis na páistí seo agus a higgins cóhéics go háirithe cóhéics sóisialta mar sóúing ar fada siad na páistí leis na Riachtanais go mín dúláán go minic acu siúd doling le go sóisialta ar scoil agus muna bhfuil siad an trehfuil agus sóisialta bhfuil chéirtámad a déanamh, so mátá an nasc sin cothathe agus an sin tagan den éige an straachlarrála buga. Caitham muide a bheith muíach as chuid ólais agus ar sanolalas agus an sár clachtas atá arsúlainn agus an aithne sin atá goin ar an báiste, ar an gláán agus ar gáir scoil féin, so caitham se sa suas agus an rud sin dhéanamh. Agus just sta bhhacha mu deit stoi go meach an plugéíanna ar an survey sin. Tá cheapin grú tusa míhall sinna tan survey tá se an nó tusa dúte clóda tan survey an lehan, tugann te seach go leor réimsí agsúla ach tá Rannóg faoi le a bhhanas le RSO agus dearmah dúir tusa clóda sa dearmah se freisna mna líana se fisteach on físa eile a cha sinna líanaisteach agus is fé glór na dismóirí tá fiú an se oscailte go chulaganna. Írscoláirí tá sé chulaganna agus sort ní choú an ceis seo I dtíobh hena. So tá deisiang is is camú a hapú, mar muna bhreagaí muid na ceistena seo. Lean for a rá, denna sé farbert ar fallaí céint agus ní hiice mu dé, ach mu téanamh híos leis. So heapin an RSO an pí sin tá Rannóg faoi le heapin go beidir de cheist na mar sin ach ba se an simúl as caiiseach na freigraíach. Ceapin go mar se an chárach.
Couldn't you ask them, go in fragrance and go in true at all and the when cha Gaeloideachas in Gesha as the Hamiltonish. Ach Roinn Oideachais freshen loud and you met into to Haini of Grosha Bacant level agrich the Hain Saladonic ship in cha. Well, Tamish got to Bacanini Barbala Rivenation cha agus lower deling Hosha Berash reached towards agrich the Hain agus Machin Hestra Flanis Lana reached mar Stohiga Ben Larchens Emily Ormsa. Agus tá marrá le meas aéis agus le meas an daine tá mohann sin sa chót ach ámantaí tá sé ionach bhfuil sé gárá sin ach bhfuil sé hí sa gorcha gárá sin bhfuil sé thuas an na ngáil gárá sin bhfuil an cigeireacht caimuid lugan is bheith láidir go mair an gceise mar se an ceiste bunaí ar fadfaid agus an cóirle tá sé péise chuir ar fáilinn seanmh agus an seoir tá sé chuir ar fáilinn seanmh go meach sé sin mar an phríomh seoir agus mar an phríomh chóra a bheith ag an trí agrachta tá linn seo on láis amach I lewardal. Túr mu rá se cínta ná Tá set the pay grade in Sríhal. Ach sin tú féidirling airline. Sin an tús in éh. Okay. Tá ceist an seo mar leis an múna nu tacaíochta nó níl sag an féidir nua a chuirtar níos mú agus an próise se leíochta atá bant leis ó héh na Gaeilge de is dó canál go níireachta seo níos mú well no ar an NCSí comma. Ó héh na scoil ní leán Gaeilge agus an bhfuil nuair gáiltar an lúntas go mratar nó go bhectar nach bhfuil lúntas nó ahananta scádúirt gon dúlgus breise tá oringe bheith ag freastal ar tacaíocht sa Gaeilge agus sa bhéirle. Well, banan sé linne. Linge lugus dói. Well, tá dála na hóranta fao disgrade, well, tá alacíochta ann, agus tá dála na hóranta fao disgrade an príomhide. Agus tá Gael anna hábhachtach idir an síno, agus an príomhide nó an scóil, agus tá muidir géirí go meach an Gael sin ag ládrú an tamar fad, mar sé sin tús pointe, an tacaíocht a hórta don dála. Is dói an cheist, an méid a hiigim se an gceist tá an seo ná agus an alacíocht agus an lúntas gádúirt gon scóil, an bhfuil breis gádúirt tuisc. Go dtí na scoil na Gaelteachta ach ní den scoil na Níl sin ceannis le chuir sechar survey. Mar a ríis má táid a géir cínta dhéanamh mar tá roiint páistí mar só doing a beidir nachhfuil an riachtanis céine acu litreacht an bhéirle ach go bhfuil si acu litreacht na Gaeilge agus bhhaile nó go bhfuil an riachtanis acu sa dárad agus caihamad a ríist a bheith déna cínta de go bhfuil muide ag chur an service is fearr. nó mana bhfuil mu an anéis sin dhéanamh tána tuismóirí gan rá bhfuil tána riachtanis se ag an fáiste níos ru freisleú agus támad cníad bhga agus higann go thomlán dóibh so caihamad a bheith an freistal sin dhéanamh. Tá sé fáil I mealaí éagsúla is scoil ní bhéirle, so caihamad a bheith an agus níl mérá gur bací an Gaeilge ach roiint páistí tá dúláán ach sa Gaeilge, so caihamad a bheith an lúntas bheith haginge chun freistal dhéanamh ar seachas bheith tairint ar an lúntas ach a ggéire é a bhéadú th réim sin níos leithna má dhéanaan sin mí Ceach leor, is dói an cheistile tá seo tá fíor hábhachtach tagan ó híomh cuasaí acuiní agus chlárach agus idir gníomhach agus mar sin a bhíons Malta ag an Roinn Oideachas agus in NEPS agus a go dtíimine ag an NCSE. Chlárach iontacha agus tá cuimnúir am hain bliantachain go danig den éigen isteach am níarm céinis agus an pocaiste mór míteach bráise teachta le cabhrú breise thuirt gan gasúín a bhíos mo chóiriste sa rán. Now, bheith ceiste go mar ramise cálathe chuna é sin íana, ach na duscail me suasa bhí se go hintar fad ach anó bhí se trí bheán an bhéirle. Agus tá mis gail siar ribh an beidir go se níos ééis go documentí eistrú agus mar sininte. Ach an cheist atá agam áraí ó bhfuil planana agúir agrachtaí na tacaíochtaí se na chláracha se nó na acuiní seo a chur ar fáiltí Gaeilge. Agus beidir go beganín díidir leis sin, ní héan eistrúchan a gcónaí eibríns. Eibrín se goide go hámantaí ach ní eibrín se gcónaí. So cad é bhar fís, cad é bhar blán ó híomh na hagraíocht de leis ó híomh sin. Alright, so an drug scéal dú spóir. So le NEPS tá kind of gá príomh cuasaí agin Friends Resilience Programme agus the Incredible Years Teacher Classroom Management Programme. Níl siidir fáil in Gaeilge. Now tá fáil leis ní linne na Clodagh Tá Cope Carter is chlór idirnáisiúnta é. So Incredible Years on Canada agus Friends, thabhairt sí san Austrráth. Agus ícinn an Roinn Oideachais ceadúnas
go féidir in é úsáid. Right. Now, rinne mar iarracht, chlórica eile all, ach níor in an teacht chlór cosúla IOI credible years agus friends raibh an fine se láidir a gawa leis, so sin an fá nachhfuil siad fáil trí bhean bhéilge. Tá glór ar treoirlínte agus na hacfaní atá níos ar gomhdháil. Rih gá bhíle sa fithe bhí gachróid ar education.ie agus golóir duine achfaní sin bhí siad de méile. Beag nach gachróid atá ar gomhdháil níos seo fithe raig, tá leagan Gaeilge agus leagan béirle de ar fáil. Ceann duine a treoirlínte ribh sin a bhí gá bhíle sa 15, tá just an leagan béirle amháin. So it's féidirlinn, cúcan cín, tá cúntaín déantas níos má dhéanamh ach le déanaí tá an curcuig a cothraid mar dúirt méid a band approach to literacy, tá sin in éireúint go chuinil sa thomláin ar scoil na Langhaig agus scoil na Gaeltachta. So agam so we have a e-learning modular critical incidents or heagbus critical tar sin ar fáil in méile agus an Gaeilge, so na fís ar fad agus na resources ar fad in Gaeilge freisin. Tá na treoirlínte don fór na quorum sa Iarbun School in Gaeilge. Na achfaní an kind of the pandemic COVID, crúg ar fáil iad an Gaeilge agus a béir agus na hachfaní den na daltaí ó Ukraine tá sin Gaeilge agus béir de freisin. So yeah, siad méid atá a dhéanamh agin tá sigin agus sigin mis gádaí níos mó dhéanamh ach. Yeah, sin nips. Yeah, ó heh an NCSE, well, tá me ceapa go dá scéil agam, but faoi láthir tá breis hen cearú den a fáil seán á dhéanamh agin trí bhean an Gaeilge freisin. But an chud is smó den a cín go fáil siúil a déanaí tá siad na gathangach. So tá plán aghain im lína 8 áisina a chur ar fáil trí bhean an bhéirle agus trí bhean an Gaeilge. Cean amháin gur chur ar fáil a déanaí ná spás na céadfach is scolanna. Agus tá cúpla cóp agam in Newmont, tá daoine a géirí cúpla cóp is féidir iad sinna gála amach. Tá seascanna áisina ar lína ar gathangach. Tuigim gúil sé dachar orintha na áisina aáil ar an siomh, but má hain tú idir na cíntidal difriúla, tiismothirí, ceannarí, múntóirí agus fáiltiúán, so tá si dán agus táiméid géirí iad dhéanamh i gathangach. Ach tá próséis againn, so táiméid géirí clí leis na tróir a thugann an NDA model le teirmíocht agus tanga an míchumas agus teirmíocht an teirmíocht ceart agus an próséis tógan an próséis tamil agus ag deire an próséis bíon caiintear thuga sig breanú ar na fáiltiúán go léir. So sin an fá orintha nach mín siad amach ag an tam céine is atá an cóp béirle ach táiméid géirí sin a réiteach. Agus sinna díomhann chigracht, well, cigrachtaí an smuide mar sóilghíomhleog agus tá na treoirlínte sin ar fad agus na múnlí sreitsin le ar fáil an Gaeilge sa méile. Ach tá stoi gur mud éagsúlín mud an nús an NCSE agus NEPS ní bhín mud sorta chur a chun ní tacaíochtaí mar sin ar fáil. Tá set níl chláircha mar sin eng ach bíon na treoirlínte ar fad bíon siad an Gaeilge sa méile. Okay. Tá an rumadig bhríomhrú ama inis ach tá ceist ní dóna ní mór an de ragradí ar seo ach ceist eile tá tagadteach an seo maidir leis na lúntais fáine agus scála ama na heisiúna gus na lúntais céine agus an bhfuil muid agsú nó an mé abermís na lúntais go háirithe cultúirí Riachtanais Speisialta mé lúntais sin a mí slúthe mar tá sé dachar orthainge mar scola na Pléphainéal go háirithe ag breanú ar na páistí bhéisa tachtasteach, na páistí ratha bhéisa goine marolalas agan ní go dtí déanaach sa scoil bliain cadíg na hachfaní gur féidirling a chála ar na páistí. Tá freigra anna cosúla sin freigra mar leis an alacíochta so caiigh dul an lec leis an síno agus is féidir afra nua dhéanamh sin agus just mul an daobh an Gaeil sin a ládrú idir an scóil agus an síno. No, ach ó héh go leis céil ó héh nuair a hagann sé amach ar an siomh agrá siadíh na an lúntas atá ag gaciil a scoil nuair a eisítar é an mac deis an gomaach sin níos lúthe im léana. Faoi láthir ní dóla mé. Achas tuiginn muid go teantar nach sam léana ráitnar hagann siad amach. Tucim is a réise, but tuig sé dachar, brahanse bín sé dearnach sa saoir scatí, ar dearnach ach níl sam muileart is suirt ceist agrachána sin is ceist. Tíh seach tucim muid a réise cínta. Banan sé níos smó. Tá mé lán cínta. Tuigim. Istói an
na fábanna a crohíonn sé. Tá sama, Díobh, tá sama. Agus fiú na CRS na iad féin. Cinna le fannacht an bhfuil post am chéile tá sama sé suirta an tam an scála ama. An scála ama tá gist, nó tuige me sin tá sama bheith caiint le scalaí chamá go mín sé dechar, mar níle sacab go dtí nó meid mór. As tó ís ceist agrachanna meach just go mín na cacholío bheith an áard sort í bhéin, so ach tá sang, all right. Ceir táid cinál breanúir a glogban seo agus tára bháinna le díana againn sála Riachtanais an sesiún se armádéin. Ach bhhaim just ceis cinráil béidir a chuid agus tá sé cinál tá go leor ceisní take seach béidir ó hí cuasaí le gasú le dyslexia agus gasú le eachtaí eile agus mar sinnte. Ach tá siad cinál cangailte seach leis an lucha Oideachas sé sin i chéad rá bliain go síl an gasúr nuair atá siad sa góras bonscalaíocht a caiinte nisfuoi. Bhfuil éon seoir faoi leanna bhfuil éon Cechan me bhfuil éon spéis faoi leanna bhfuil éon smaointe nu agaí chun takeú leis na gasú seo. Go méidir go leorach go bé dean go baile an bhéarla agus an sin go agan sé seach a síomh na Gaeilge agus bíon imní mór ar bhúnseoirí gúil an dábhlíonn sin mar leabhar an aspas do haid uirlisí meastóireachta agus atá an. Canas a déal an sibse leis an gceiste ó híomh na gasú sin de. Mar stein ar hasín siad i léamh agus an rud ar fad rá, bhí se bheith an níos éca déile le deachreachtaí ach le chéad rá bhliain an lucha Oideachas bhfuil éon fallaí nó bhfuil éon bhís nó agaí nó bhfuil éon smaointeoireachta agaí. I suppose an kind of cur cuige sa níán, kind of níán ar hagann sé seach ar scoil a dúspóire. Ná is just ahant lua agus a measún dhéanamh go lua. So, má an tú an ahant lua is a measúnú tagan idir góbháil leis sin. Go sin an príomhil atá ag teastáil, early intervention, and, sin an príomhil atá ag teastáil chun na deachreachtaí a chóirú. Now, tá deachreachtaí ó thaobh chunas tacaíocht a chur seach in áit sna níán. Tuis go brúin ar múntar rang ar fad. Ach má swinging tú earnáils, tá múntar ranga, tá an múntar tacaíochta, tá na tiistlí. Agus idir an trúr party, is féidir le plán a chur le chéile agus an idir gáil dhéanamh idir an trúr acu. So let's say the deachreachtaí léitheoireachta sa tuaimidicus. So céir féidir sin múntar rang a dhéanamh. Si na heabhar gocail, an fónic, léitheoireach fí trúr. An múntar tacaíochta is féidir le níos má fónic dhéanamh, féidir díriú ar an fónóideacht, feasúcht fónic am níos mó, agus féidir léitheoireach berta. Agus sa bhaile má tá leabhrán chuí ar rúnach sa bhaile na daltaí seo is beag an ilúntar chuirta na tiisme fí chun is léitheoireach berta dhéanamh sa bhaile. Agus tógann sé tám, sin is tábhachtaí iscoilna na tuaimidicus bí an ráta teanga agus an ráta fearr an litarthirta tá siad chuna níos muile, tógann sé níos mó ama. So ní bheith ag súil go dtí measúnú mór go dtí gcuisí ag deire rang 4 rang 5 rang 6 sa bhunscoil má tá deachreachtaí tá am ag teastáil agus an príomh teastáil ná an idir gabháil lua sa scoil agus sin freigra agamsa níomhar. Just come up piece ná sé sin an sicóla sé an duine fearr leis na ragart cínte a chaidíomh just mthúm héin cheapan go se an aontim go thomlan le a rátigh sin agus cheapan go se antáhachtach manatóireachtaína. Plán tacaíochta na plán fólma hosú an fáiste sin, manatóireacht éifreith nó. Trí lehaint as an idirgháil na céimna sin a bhí na stratéisi sin a bhí sin na caiint fúb, bhfuil se a gobar. Muna bhfuil se a gobar áhriad. Má tá se a gobar leanna í ráilób a cheapan go bhfuil se antáhachtach rudicins a hosú ach súla chunne leir. Agus gan fátí sa bheith oraí a ahrú muna bhfuil se a gobar. Mar tan fine se agaí. So, má bhín chlárfól na chlár tacaíochta osclaí is cum cén sort a hain, really. Ach, just gúil se bhcuinneal track, gúil se bhí na manatóireachtar. Agus má bhín se gobar leanna í rá, munar bhfuil ábhrigaí agus sin an fine se. Agus i ggófortíocht a gúnaí leis na tiismethirí. Tá se antáhachtach go main tiismethirí líomh ar a turas se. Go háirithe i gníos sin le na gasúróga. Mar ní tú géir go gáile chuidir na misneach. Mar seans go mai, bín go leor gasúrs, bín siad, bíad nach dosó siad an láidir ach tuca se acap, Yeah, nus ar an príomhsheisiún Niamh an kind of
Mar hagan muid na seach sa scúil an tálas is tábhachtí go háir scúil na Langhailge ná an álas atá an tiismothirí na mimiútóirí an dátí féin na tuairiscí agus an freigad ar nuair agad idir gabháil. Right, tá an cognitive assessment agus, you know, an wáis agus na scrúlacha dúla measú na chuideanna tugann sé chuna ólas dún fi le ach an ólas is tábhachtí go háir is scúil na Gaeilge is an álas atá ag an scúil. You know, tá níos mo chuirmach go dtéanna an báistí má tá agan se. So, yeah, an freigad ar nuair idir gabháil nó just tábhachtí agus manatóireacht. Gur míle maithagaí agus rís ar leiscéil, bhí cúpla ceisiún eile nach tá sé cinál lear agraíonn sin ag ar gaiinteoirí ach is léir go bed rud chóirinn bag ar aile sé ríist a bheith agan ríist an panel a bheith agan agus beidir níos mú ceangal idir an nálar agus an ardánte ach be muide fólam linn. Bhfuil an buchas a chrí lecha lib gur míle maithagaí mar tásam go thug sib amach agus tásam go sib gnáth as smuointeoireachtaí na ceisní seo mar dúirt péin laut lena go lecaithe is na hagrachtaí an. Mar a dúirt meta sam móise berásin is go láir sibríis le hab agus an rodile freisin faoi sóid tá sé timppel chu deile an lá so beidir se go héin ag copanté laut le hab agus mar sin so go míle maithagaí ar ganteoirí go míle maithagaí. Tá muid cinál faoi bhrúáman sin so déanana tapí go maithe seo. Just rud amháin íarm araí a bhúinteoirí agus cháirte be na Carlan atá sína stíorcha hééis sin té agus beisi de gail timpplana. I bhéit me just rud amháin íar araí agus tuige mé seo tróna nniuhanéis na a bheith si belog hééis na Carlan ar fád feicí a bheith si sách tarseach agus be fúnaí gáil isteach sa gá agus bol bhile. Íarm araí salaníanaan si be sin go dtí go berásin te sa siúmra seo ag leabhar sé ceir nó mar sin mar be coppla focail rá ag caiir le cháglib dul na hanapéin ach be coppla focail rá againn freisin faoi gháinal mar tá ní rúna a ghfuil dóna le techt ag déire ag réimhse fada mar chairlach ar chag agus níos táhachtta mar chara leis an Gaeloideachas agus le scalanna an Oideachas chaile híomh gon tír agus bhhailinn just beidir coppla focail rá faoi sin agus deis caintús go ó hain agus bheit se go deas sibse eiceil ar as se siúmra ag leabhar sé ceir agus ní chuneomid a bhd sib. Níos, sala gréichnóid bhhailm just rud amháin eile rá. Tá mutéis bheith caint ar accuiní sa mutéis bheith caint leis na daine leis a banel faoi cuasaí accuiní agus mar sinnte. Tá ar an talla tá Gaeloideachas i dtíanaan túfas aibre ar seo le dónúid trí go bblianta nuas. If a chuid accuiní ar fáil ó híomh gasúil Riachtanais Speisialta go bhúinteoirí, go hiismothirí agus dhéarmarí breanúir an siomh agus breanúir na háisina atá agus á hín rud faoin lá neamh bochan lá neamh ar agus tu áisina eile gan trí seachníos gan cheire seachníos bíonn sé deacair go leor againn ammantaín tólas a gúnaí scapar scalana. So dhéarmarí bheith súlachaneal ar an siomh agus breanúir ach cean gan na comhoibriú tagan agus tá muid arbheith bródú lei seo agus díana muid gasce agus tá sé díana gasce inniuh ná an comhoibriú tá dhéana againn le Middleton Center le haon átas am le haon óchas. Tá se neart láidir, ceangal láidir, díon tagan lob, tá anna tuiscin sinna se go bar chósaí Gaeilge, tá sé tharbheith sásta accuiní Gaeilge chuir ar fáilgób, agus tá cáfortíocht fearr láidir idir Gaeloideachas agus anad. Agus tá sam tá brónarm tá tanim go timúaram ach tá anadaí againn ó Middleton an seaníomhlam agus míle fáilte rútan seo agus gur maithagad ar san Gaeloideachas as an comhoibriú sin. Agus maithe muintear Gaeloideachas má luam freisin duine bháin ag bhfuil an spéis agus bhfuil an sim agus bhfuil an taceach agus tá cinna lábhrú sé na tála céar níomhrein agus ar san Gaeloideachas a chéara gur míle maithad as do chuid aibre san álaid seo. Agus chuir na feimena a Gaeloideachas chuisiad an físe an beag se le chéile agus ní lánach srachant beag bídeach ar na háisin agus na thuirlaisí táán agus má thugann se budónaí go nóméidecha le seáice. Tacaíonn Gaeloideachas le nídrií agus scalaní ina gcuid aibre le freastal má dhéanamh ar Riachtanais chuile fóiste.
Cuige sin tá réimse lehan tacaíochtaí agus achchaní practicúlar fáilhain den réimse Riachtanais Speisialta Oideachais, se blas beag de riomhtaí de feilúnach de hisismóirí agus de bhúntóirí. Is fiú de hisismóirí agus cuaramóirí dul chuig an Rannóg Oideachais Speisialta híomh Gaeloideachas, áit bhfuil físeán ag súlán, Bilo ggólis maidir le conas tacaíochtaí de fáiste san Oideachas Lán Gaeilge, Bilo ggólis an de sléachsa, taide bhaintáisí an chórais agus go leor achchaní úsáideacha eile. An sprochló ná ólas tábhachtach a riint le tuismóirí conas tacaí lena báistí agus le treisiú go bháil títe rih chuile fáiste sa gcóras Lán Gaeilge. Tá Rannóg Speisialta don de sléachsa agan freisin, Freagríte riint na ceistena is cotíontáin Gaeloideachas an sin, maidir le feilúnacht an chórais Lán Gaeilge de scoláirí bhfuil de sléachsa acu agus conas gur féidir tacaí leo. Tá gach ólas agus achchan de hisismóirí fáil go dultheangach. Tá go leor achchaní practicúlar fáilhain a bhéadach le múntóirí úsáid san éonrainn nó sa seomar rang go freisin. Is fiú go mór do múntóirí chlárú dar nuach litir Riachtanais Speisialta Oideachais, tá sí feilúnach do chuile leibhéil agus riantar ólas luach for maidir le hachaní practicúla, deatlachtais, blúiríní taide agus deisní fólam agus ferbertha gar múla do múntóirí an. Tá Gaeloideachas tar éis dul go fortíocht le heagraíochtaí Céim Mháistreachta Úsáideach agus Middletown Centre for Autism le cinnte gúil breis achchaní riachtanach fáiltiú na Gaeilge chun carú le páistí agus daoine óga uachacha bóir a ghumas bhaintach sa gcóras Lán Gaeilge. Tá sé fíorthábhachtach do Gaeloideachas chur leis na hachaní seo ar bhein leanúlaach agus carú le níonaí agus scalaní timpeallacht thacúil incrimseach chur fáil. Tá pudcréile biló go obair achchaní áhaireach checklistí don timpeallacht agus go leor eile I measc na nachchaní iontacha seo tar fáilhain. Tá gach acham den nuachas rangaí le chéile in aon le áit lornach amháin ar síomhan seo. Is féidir cuardach géana de réir leibhéil agus le thucarachail éagsúla chuirsteach. Tá muid tharbh sásta bheith an tosaí ag plé leis an réimse seo ag chur ólas tábhachtach, taide agus seirbhísí tacaíochta éagsúla fáil, agus ag déine abhcóideachta agus ag ordaí feasachta ar ceann na scoláirí agus a dailí ar ceann na níonaí agus na scalaní ar bhein leanúna. Gur míle maithagaí as bheith línear Martin agus go nearí ag smaine sibh tainimh. Gur maithagaí.